Salama, bonjour, mbola tsara, akory arô, magnategna ho takitranome babatsika jiaby. Mitohy tolo. Ya, zany an'ity zegny ikoragna. Nagnano vidéo araiky za tamin'ny voalohany igny, nagnambara rô vazaha bio azafady izy teny vazaha. Ny aby misy manoratra, zava amindray le raha ya ke magnotany amizay rô akory naniny, ho zany mbola hady be fô ya. Ke za misy raha hefitra karaha igny zegny tiako koragnina amitsika. Ny voalohany indrindra, ny fisaorana ny hady ny tolony. Ny faharoa magnaraka zegny, efa andeha bôka ry abatsika ty, ke tokony dininy tsara be fa akory zegny izy ko tsy misy vy telo bôka mila transition, akory manaovaka izy igny. Ny fahatelo, ino ma hoe demokrasia, olo jiaby mivolagna demokrasia ty, magnazavazava hely atsika mikasiky igny. Bakeo amizay ny fahaefatra, le type de régime. Ya, le type de régime zegny misy ke akory zegny le ifagnaranaraka amitsika agny zegny misy exemple hely ataoko bakeo amizay tsika mety mikoragna presque de toute façon koragna maro ya. Fa voalohany indrindra, misy mivolagna zegny amintsika agny, iro igny boka agny raha koragna fo raha ataondreo fa tsisy raha vitandreo. Azafady hely fa zay mba magnano mihezaka magnano fotony anareo zegny agny. Ya, fa zay zegny aty, ino ma raha ataonay aty, anisanisany, zay zegny karazany mialerte zegny au niveau international ny raha mandeha raha amitsika agny. Fotony koragnany gazety aty tsy fagnaraka amle raha misy agny, ke anjaranay zegny magnambara au niveau international, zegny ny fandehananay, ke ino zegny le tanjona amizegny, e baka avy amizay zegny le resaka don na resaresaka le financement, ke koa mbola ro io fo io, de mety andiniky baka na amle resaka FMI, amy resaka européen, l'OCDE et tout ça. Mendriky ahazo aide fo ro olo aby ty fa mety agnanovagna business fo ro olo aby ty fa efa tsy mamango foiky, fotony ny raha ataondreo amin'ny bonindreo ny population tsy mety loatra. Agny zegny le tanjony, ya. Ke amizay zegny rô, izy koa tsisy fidiram-bola rô ho sahirana, ya. Ke agny koa zegny le asanay aty, anisanisany ho zaho mba mialerte l'opinion mondiale ny voalohany, zegny raha mandala aminay agny agny, ya, ke zegny izy, ya. Ke voalohany indrindra, remerciement ho za anareo tanora mihetsiketsiky jusqu'à zao ty mitologno, tegna misaotra anareo fa ny tologno ataonareo io tegna maharavoravo, atolika zaho ravoravo, faly, ya, ke tia hanampy mareo ya. Tsy maintsy ma. Baka avy eo izy, anareo misy loso, misy namoniny egny, ya. Ke iro olo namatsika, zanakatsika, loso aby regny, tsy ataotsika digna. Atsika zio tokony managna latsagnam-bato nindreo, fotony raha nataondreo igny mila hainy taranaka mampahara agny, ya. Mandalo ry statut ray andro, la famille ray andro nagnano zegny. Tsy mila digna zegny. Io boka mba raha mafy ro andafa aty koa, misy raha hely agnarany lalagna, ataondreo amin'ny agnaran'ny héros-ndreo. Agnarany statut ataondreo amin'ny agnarany olo niady moandreo. Zegny tiako avegna koa, ny lalagna amitsika agny doko i François de Mahut, i Ruri Colbert, tokony mba zahazahagna ahazonga olo mendrika amitsika agny mba atao agnaran'ny lalagna zegny agnarandreo. Amizay zegny tsaroatsika isan'andro tsisy atsika mandalo azovy olo niady ho an'ny firenentsika. Ke zegny tsy adigna mihitsy anareo zegny, ya.
anareo ray aman-dreny koa zegny zay miondriky zahay ty zay nilozany zanaka zafy ke miondriky mi-encourager fo zay tohizagna zegny tohizagna tsy maintsy tohizagna zegny fotony fa hely tavela karaha tiako mikoragna karaha magnamasaky izy tsy korigna izy fo izy latsaky tapatapatsika madendedeky izy hoanitsika tsara be potipotaitsika tsara be ke magnarakaraka zegny koa izy io ro mpitondragno hoe havatsika aby io izy koa mitady vola atsika andeha hagnamboatra raha jirama hely itosatosa tsy mahita rô izy io vola miboaka amezana olo mitondra pancarte mivily koa pancarte igny anao magnontany olo igny ino raha misoratra io tsy haiko hita tsara be zegny fa vola azo vola rô igny zegny milahatra amin'ny pancarte igny amizay volaninao misy olo makake fony izy hay izy io ny atahoaraka aminany anjara mpiady an-tragno atsika fa atsika zegny mila mahity mila mandiniky mila mizaha tsara be zegny mila mivondroka atsika tsara voladala izy koa zegny amezandreo vola hely atsika tsy raha obligé magnaraka raha volanin-dreo alaitsika vola baka avy amizay tsika ataotsika cotisation izy amizay tsika ividianatsika rano ividianatsika hanigny zegny amle tengo ataotsika samy olo samy misy zegny ke zegny zany ke fisoragna anareo zegny be tsy omby tratra tegna misaotra anareo amin'ny raha ataonareo jiaby mitony ke mbola isoragna koa anareo zegny amin'ny tonono magnaraka ty ke zegny riavako aby agnamaranatsika koragna ty andininy voalohany ty mbola misy telo tavela ho zagny mikasiky transition démocratie boko amizay karazany régime zegny mety mampiarigna amitsika eto farany atsika génération Z X Y tokony mba misy intéressé tsika amin'ny politique tokony mba misy formation politique fa ino moa ty politique ty décision qui organise notre vie au sein du pays zany hoe zegny tapa-kevitry amolavolaigny ny fiainatsika agnatiny tanitsika ato ke anjaratsika jiaby koa nizy zegny fa tsy ny sasany fo tokony agnano izy tapa-kevitrytsika jiaby zegny amolavolaigny ny tanitsika ny fiainana amin'ny tanitsika ke zegny ambava homagna ampomeritreritry ke magnategna fa mitondra raha maromaro amitsika jiaby aby le koragna natao kele nitohiny zegny amin'ny magnaraka velomay misaotra anareo nampindrina tadin-tsofiny eka tsaratsara atsika tohizatsika veloma